Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Om Jenggot di channelnya SK Teknik dan Jenggot Hood. Oke. Okay. Mumpung masih pagi, belum ada pasien, kita akan melakukan review peralatan untuk ngepres. Tapi saya fokus ini untuk velg racing aja dulu ya. Jadi review peralatan untuk pres pelek racing apa aja sih peralatannya nah mungkin bro and yang belum tahu apa aja peralatannya atau special toolsnya yang ada di bengkel nah bisa pantengin video ini hingga akhir ya saya akan mentutorialnya juga ya bagaimana cara penggunaannya special tools seperti ini ya nah, sebelumnya saya ucapkan semoga para teman-teman sehat bro sehat selalu ya dalam keadaan sehat Murah rezeki dan bahagia selalu Oke Tetap semangat Walaupun sekarang hari libur ya Sekarang hari kamis nih Hari kamis tanggal berapa dong 19 Hari kamis 19 Bulan Mei Bertepatan hari Misal masih Oh iya Ya pokoknya hari itu saya nggak tahu nih, hari apa cuma intinya hari itu, eh, uh, asal ya. Pertama itu peralatannya adalah ini, mesin. Ini mesin press dari JBB Presindo. Ini bisa untuk press segitiga, press body, press pelak press apa aja segala macam jenis press. Insya Allah bisa dilakukan dengan mesin ini. Nah, ya, tapi saya akan lebih spesifik untuk peralatan untuk press pelek, ya. Nah, yang pertama adalah peleknya ada pasti. Ini saya akan tutorialkan untuk pelek motor Beat, ya. Nah, ini adalah kita sebut ini balancingnya, ya. Ini untuk motor pelek belakang. Untuk pelek belakang ada balancing, kita pakai balancing. Nah. Oke. Okay. Lalu ini mesinnya ya. Ini ada dua tiang. Nanti di sini ada lagi. Ini kalau untuk tulang ya. Kalau untuk tulang pakai ini. Ada paku ini kita sebut paku, paku besar ya. Ini join, ini pala robot. Lalu peralatannya di sini ada. Nah, jadi setelah kita bongkar itu nanti ada ini nih ya injekan, Jadi setelah nanti dibongkar untuk melepaskan ban, biasa ban kan suka keras ya untuk biasanya kalau untuk kalau uh, uh, ban tubeless itu keras tuh. Nah, pakai ini di injek injekan kita sebut. Ya. Oke. Okay. Injekan itu nanti kebuka pakai congkelan. Nah, ini congkelan ini Nah, congkel. Oke, okay, ke congkelan. Nah, tapi sebelum ini kan masih di motor ya. Nah, di motor itu biasa kita gunakan impact. Nah, impact nanti untuk as roda itu ada sok. Nah, ini kunci sok-soknya nih. Yang untuk ini Yamaha, Honda 22 dan 24. Oke. Okay. Nah, kan ban kelepas nanti masuk ke sini ke injekan. Nah, Bila mana nanti ada pelek yang keras nggak bisa dicabut, kita sudah ada tiga special tools. Nah, ini trackernya nih untuk nyabut roda atau pelek dari motor. Biasa kan suka pada keras ya. Nah, ini pakai ini bisa ya. Satu, kedua ini kalau ini kita harus tambahin besi lagi nanti atau as roda. Nah, bisa juga pakai yang ini. Jadi tergantung bagaimana nanti Si motor itu tersebut, ya. Kalau ini nggak kuat, ini. Kalau ini nggak kuat, ini. Ini nggak kuat, oke gitu aja, saling bergantian. Nah, ini special tools-nya, oke, okay. untuk uh, melepaskan pelek dari motor ini. Nah, lalu ini ada palu, dan ini ada plat plat U atau plat sabit, plat lurus. Nah, ini ada besi bulat disebut kita sebut Kon ya atau i <tuh> besi bulat untuk komstir biasanya kita pakai ini. Nah, ini ada kunci L. Kunci L ini biasanya untuk pelek depan karena tidak menggunakan balancing dia ya. Nah, jadi balancingnya ini kunci L. Dimasukin ke laharnya gitu diputer. Oke. Nah, ini paku kecil nanti untuk masukin ke itu paku besar nanti ke tiang besar kalau misalnya ada penyakit yang itunya rusak atau tulangnya pakai ini nah ini ada besi bulat kita sebut ini nanti kalau misalnya peleknya kelebihan atau dia mendem ke dalam pakai ini dipukul ya jadi tidak merusak pelek kalau dipukul pakai ini kalau langsung kita menggunakan palu itu bisa rusak tapi kalau pakai besi bulat bisa bisa menggunakan ini ya besi bulat ini bisa bulat ini juga bisa salah satunya aja boleh itu insya Allah aman jadi peleknya jadi tidak rusak ya Nah tadi ini ada kunci 2224 22, untuk melepaskan mur dari roda ya Nah ini disebut rel kecil ya Ini rel kecil fungsinya untuk bila mana dia itu bibir dalam Perbaikan bibir dalam Ada bibir besar juga Bisa bibir dalam bisa tulang ini Ya rel besar Lalu ada kunci Y untuk melepaskan knalpot nih Buat knalpot ini juga sama kunci 14 buat nalpot juga nah, paling ini aja peralatannya asal tuh spesial plusnya ya Toh special spesial plusnya nah bagaimana cara praktiknya kita langsung cek cekidot aja oke okay. ini udah ya ini udah selesai ya ini, ini pengungkit nah ini juga bisa berfungsi juga untuk buka komstir ya untuk melepaskan komstir motor Yamaha ini spesial plusnya Nah itu tahanan-tahanan untuk press body. Nanti untuk press body tutorialnya lain lagi ya. Ini aja dulu. Ini aja kayaknya udah cukup nanti memakan waktu. Jadi tidak terlalu durasi terlalu panjang. Kita review untuk press pelak aja dulu, oke? Okay? Nah setelah nanti pelak sudah terlepas seperti ini, kita akan balancing di di sininya ya, di balancing ya. Kita putar dulu. Nah kita cek cek analisa Kerusakan di mana nih? Nah, dengan kita putar seperti ini, kita akan tahu ya, tapi tidak semua motor atau itu bisa ini ya, bisa muter dengan bagus-bagus di sini karena ini kita menggunakan asnya, as Mio Mio Smile, jadi as paling kecil. Jadi nanti untuk motor Beat atau Yamaha atau mungkin Seon atau mungkin NMAX, dia akan goyang ya. Tapi kalau untuk dia motor Smile atau Yamaha Smile itu enak nanti ngeplak nggak goyang nggak goyang seperti ini ya nah jadi intinya di sini untuk balancing kita putar tetap putar ya bila mana, mana goyang biasanya mekanik tahan ini di sini nah jadi biar nggak goyang kita putar tetap nah mekanik harus teliti dalam menganalisa kerusakan bila tidak teliti nanti bisa acak adut nanti atau acak-acakan ya Nah setelah kita ini Kita analisa dan kita tandain Nanti kita akan masuk ke sini Nah kita gunakan alat yang Ini Nah ini untuk ring 17 Ya tahanan kita sebut Dan ini untuk ring 14 Atau ring 13 Ring 12 Jadi ini posisinya ada di atas Tahanan ini Nah di sini ya Nah ini Oke, kita masukin di ta, ta, sini. Tak bantuin tak sini, tak. Oke, lalu relnya taruh, tak, yang kecil, tak. Nah, jadi begini ya. Tahanan atas dan tahanan bawah atau rel bawah ya, yang kecil. Ini kita akan uh, tutorial untuk bibir dalam. Oke. Kita naikin peleknya. Oke, di sini. Nah. Jadi begini, tahan dulu tak, pegang tak. Oke. Lalu kita gunakan besi sabit atau plat sabit. Ini. Oke. Jadi <coughs> ini kan bibir dalam ya. Nah, ini bibir dalam ini. Nah, jadi kita posisi ada di sini nanti. Nah, gitu. Oke, ini kita putar. Nah, gini. Oke. Okay. Nah, lalu lah di press dari sini atas. Nah, ini untuk bibir dalam. Ya. Nah, di sini juga ada kalau misalnya dia ini parah. Lebih baik kita menggunakan mesin pemanas atau alat pemanas, ini dia. Jadi bahannya hanya LPG aja ya. LPG, selang, ya, ya pasti regulator lah ya. LPG regulator, selang dan itunya nozzle, nozzle-nya Nah jadi begini aja untuk pemanas. Nah kita panasin. Nah kita juga udah beli lagi alat untuk pengukur suhunya, ke, ke panasnya berapa. Kalau saya biasanya pakai 150 derajat celcius itu sudah cukup. Tapi kalau besinya keras atau bahannya ini keras peleknya seperti Nmax ya, itu kita bisa gunakan di atas 150 atau 200 cc eh 200 celcius ya panasnya. Kita harus hati-hati intinya ya dalam pengerjaan ini. Terkadang eh, namanya risiko kerja itu pasti aja ada. Pada saat kita press tadinya nggak retak Eh pas kita press taunya retak atau pecah Nah ini mekanik harus uh, konsultasi dulu Atau bertanya dulu kepada pemiliknya Pak ini kan parah Kalau misalnya pecah gimana Nah oke okay. Kalau dia setuju oke okay, lakukan Kalau nggak setuju pasang lagi Soalnya jangan sampai nanti mekanik menanggung resiko Kan cukup lumayan biayanya itu harganya Oke okay, tadi untuk proses pengapresan bibir dalam. Sekarang bibir luar. Bibir luar ini kita menggunakan tahanannya bukan yang ini ya. Ganti lagi yang ini sekarang. Nah ini tahanannya yang ini. Nah di sini ada kita sebut namanya tahanan atau kayu piramida, piramid. Nah jadi ini fungsinya untuk menahan di sisi sebelahnya sebelah sini. Karena ya, nanti di press yang sini bibir dalam, bibir luarnya. Jadi, kalau misalnya kita tidak ada tahanan, ini akan naik. Ini melejit, jadi nggak bisa hasil maksimal untuk mengencetnya yang ngepresnya. Nah, jadi kita tahan di sini. Oke, ini sudah kenceng ya. Dari sini, dia akan megang posisi yang sebelahnya. Yang sebelahnya lagi nanti akan kita press. Nah, jadi seperti ini. Oke, okay? nah seperti inilah nanti proses pengepret proses pengepresan untuk bibir luar. Ya, bibir luar nanti prosesnya seperti ini. Kita lakukan berulang-ulang nggak apa-apa, yang penting hasilnya maksimal, jangan sampai nanti kelebihan bisa bablas. Nah, kalau misalnya kelebihan gimana kalau bablas? Nah, kalau dia bablas itu maksudnya dia bablas ke dalam ya. Ngelempot ke dalam. Nah, kita akan balikin atau kembalikan kembali dengan menggunakan palu dan juga besi bulat ini. Oke, okay. kita bisa menggunakan tiga alat ini. Nah, tapi sebelumnya untuk mudah e, proses, itunya tetap harus kita gunakan alat pemanas, ya, kita panasin. Nah, gitu, itu untuk bibir luar dan bibir dalam. Sekarang kita akan tutorialkan untuk tulang. E, sebelum tulang, kita tutorial untuk ini dulu deh, jari-jari ya jari-jari geser dikit Up. nah kalau jari-jari hanya begini aja tidak ada alat khusus lagi nah jadi hanya menggunakan alat yang ada oke begini nah ini jari-jari nah untuk jari-jari juga harus hati-hati ya terkadang ini suka tromolnya ini bisa jadi ngempot kalau dia parah nih Tromolnya bisa ketarik nanti Nah kita tanyain dulu nih Kalau misalnya itu Ke pemiliknya Gimana nih pak Biar enak aja maksudnya Kadang ada remnya Ndut-ndutan Nah itu Kita ambil salah satunya Kalau dia ada parah Karena itu sebenarnya Kalau dia ada kena tromol Sebenarnya untuk diperbaiki itu Susah sekali Kita harus milih salah satu Tromol atau Lingkarannya ini Oke Oke kita lanjut sekarang untuk tulang tadi udah menggunakan rel kecil ya sekarang kita menggunakan rel besar nah ini kita lepas tahanan atasnya oke nah kita rel besar kita naikin di sini oke sekarang ininya peleknya kita naikin yuk disusun tak oke naik Nah, itunya tiangnya, tiang tiang gedenya. Ini, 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 ini. Pan. Itu di kaki, ya. Kita menggunakan tiang, lalu ada kayu. Mana ini kayunya? Ini ya. Nah, ini kayunya ya. Ini kayu udah kita coak. Fungsinya nanti untuk megang ke sini. Ini kita buka, kita ini dulu. Oke, setelah itu tadi kita akan menggunakan besi plat yang lurus ya Besi plat yang lurus, ini masukin dulu nih Biar nggak jatuh Nah, kita gunakan paku besar dan paku kecil Oke, lalu kayu naikin Di bant bantalannya itu ya nah sudah masuk lalu ada plat untuk penahan biar kayu ini nggak mudah pecah oke sudah begini hasilnya oke nah jadi untuk proses pengepresan tulang ini kita harus bakar ya karena ini keras nih tulang ini jadi kita panasin kita bakar menggunakan tadi alat pemanas Nanti setelah panas nanti sampai 150 hingga 200 derajat Celcius tergantung bagaimana bahan tebal dan tipisnya untuk Vario mah 150 cukup tapi kalau untuk Nmax 200 biasanya. Nah, ini langsung digencet aja nanti pakai yang center yang pusat ini. Ya. Nah, pakai ini dongkrak ini. Yang center yang pusat. Oke, okay. nanti dikompak ini juga berdasarkan feeling ya kita jangan main asal gencet aja takutnya bablas kalau ini bablas agak susah agak ribet tetap nanti kembalikannya juga menggunakan ini ya kita getok tengahnya tak tak kayak ini tapi memang agak ribet agak lama kalau udah kelebihan kebablasan takutnya patah ya nah jadi itu untuk uh, tulang oke sekarang dilepas coba tak dilepas sekarang ini dulu cabut mah ini dulu nih Nah, tarik ke bawah aja, langsung oke. Okay. Oke, okay, sudah selesai. Misalkan sudah di press, ya, sudah dibakar semua. Lalu kita analisa kembali, kita menggunakan rel ini, kita putar lagi. Nah, jadi prosesnya seperti itu. Jadi, kita naik ke sini, ya alat pengepresnya nanti kita analisa terus seperti itu berulang-ulang hingga nanti hasilnya maksimal oke okay. uh, saya rasa untuk video kali ini cukup segitu aja untuk special tools atau peralatan press pelek ya pelek racing alatnya seperti itu bila mana nanti Bruensis ada kesulitan atau mungkin ada yang ingin ditanyakan boleh silakan WA aja atau tulis di kolom komentar nanti insya Allah bila mana saya ada waktu saya akan membantu untuk proses pengerjaan ini kita sama-sama belajar aja ya untuk untuk perbaikan velg racing ini karena kita itu berbagi itu adalah amal jariah ya amal jariah jadi amal ini dengan saya membagikan video ini atau pengalaman ini mudah-mudahan teman-teman bro di sana bisa mendapat ilmunya dan juga bisa men-sharekan kepada teman-temannya dan juga kepada yang lain. Nah dengan begitu saya akan mendapatkan amal jariah ya. Memang tidak berbentuk dalam bentuk materi tapi berbentuk dalam ilmu ya. Itulah yang disebut ilmu bermanfaat ya. Ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang dapat dikembangkan atau dibagikan kepada orang lain. Tapi kalau kita pelit ilmu, ilmu kita tidak akan berkembang rezeki juga tidak akan berkembang ya kenapa guru-guru hidupnya berkah karena dia berbagi ilmu nah itulah guru ustadz ulama atau mungkin pendeta atau wiharat siapapun ya dia itu hidupnya berkah karena apa dia berbagi ilmu nah dengan berbagi ilmu dia akan hidupnya berkah nah itu luar biasanya di situ jadi bro insis jangan sungkan-sungkan untuk membagi ilmu kepada teman-temannya ya ada kesulitan silahkan kita konsultasi kita belajar bersama-sama oke saya rasa begitu aja dulu sampai ketemu di video berikutnya dalam channelnya jenggot hood dan SK teknik yang ingin merapat ingin servis ingin, ingin perbaikan di bengkel spesialis pros motor bengkel SK teknik silahkan merapat kita mau buka dari jam 8.30 tutup jam 5 sore Nah, yang ingin konsultasi silahkan di sini nomor teleponnya, atau bisa juga di Facebooknya, atau juga bisa di IG-nya, atau di sini juga boleh berbagi pengalaman untuk dunia otomotif. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.